Te Jesús ya ya'be smuk'ul yo'tan te jnopojeletik yu'une. Jich bi te orita ini. Ja' ora ini ya sk'an te ay smuk'ul awo'tan ta stojol te Kajwaltike. Ay chamel, ay wokol. Jna'ojtik te jich aye. Pero stalel me, hermanos y amigos, como ayotik me ta balumilal. Spisil te mach'a ya xch'uunik Kajwaltike, ya me sta swokolik euk. Ay awa'iy te jalwanej te ja' sbiil Luis Palau. Mero muk'ul jalwanej. Ya stsob bayel ta jmil ta tul te ants winiketike. Pero tsakot ta chamel y laj ta cáncer chamel. ¿Bin ya kutik? Pero ay smuk'ul ko'tantik. K'alal ma to xbajt te Kajwaltike, la yal te Jesús ta banti San Juan 14:1: Ma me xamel awo'tanik. Buen t'ujbil, hermanos y amigos. Te sk'op te Kajwaltike, te mero yutsil sk'op te Kajwaltike la yal. San Juan 14:1 la yal te Jesús, ma ja'uk la yal te jalwanej, ma ja'uk te apóstol, ma ja'uk te jnopojel, ja' la yal stukel te Jesuse. Ma me xamel awo'tanik. Ay awa'iy ini te yakat ya'iyel ja' video ini. Ma xamel awo'tan. Ma xamel awo'tanik, yak ach'uunik te Diose. Sok ch'uunawonik ek, xchi te Kajwaltik, San Juan 14:1. ¿Bin yu'un te jich la yal te Kajwaltike te ya jch'uuntik te Diose? Ja' te Kajwaltike, te Dios te jch'uunejtike, ja' la spas spisil te bin chikane sok te bin ma chikanuke. Toyawil asit. Ilawe jayeb p'ij te ek'etike, bayel ta millones ta p'ij te ek'etike. Ma jna'tik banti ay slajibal, ja' sbiil ta español cosmos sbiil abi. Ma jna'tik bin to ay banti ya xlaj te sk'ubulil te smuk'ul te ch'ulchane. Pero ja' spasoj te Kajwaltike. K'ax muk' te Kajwaltik, hermanos y amigos. Yiloj ba te jayeb p'ij te stsotsil ajole. Ya sna' te banti k'ux kawa'iye. Yiloj ba te awo'tane, yiloj ba te bin anopoje. Bayel te ants winiketike ya stse'ejin te sitike. Pero ta yutil yo'tanik yak ta ok'el. Mayuk mach'a ya yalbeyik te swokole. Teyukix a. Jalbeya Dios te banti k'ux kawa'iyike, jalbeya: Papá, ja' k'ux ya ka'iy ini. Te ma ba yuts'inate, jalbeya. Jalbeya sbijil te mach'a la yuts'inate, jalbeya. Ma yu'unuk ma sna' te Kajwaltik, ya sna' te mach'ae, ya sna' te bin k'ux kawa'iye, pero ya sk'an yak awalbeyuk te ja'ate, yu'un jich a ya xchiknaj te ay sch'uunel awo'tan ta stojole. Ja' me sch'uunel Dios sbiil abi, sch'uunel Kajwaltik sbiil abi. K'alal jich ach'uunej te Kajwaltike, k'alal ach'uunej te Kajwaltike, k'alal ay ta awo'tan te k'ax muk' te Diose, ya xk'ot te mensaje ta awo'tan te yal te Kajwaltik, te yal te Jesús: Ma me xamel awo'tanik. Ma ja'uknax problema li' ta balumilali. Ma ja'uknax k'alal ay problema. Y teme way jbak'etaltike, como ya me xway jbak'etaltik, ma me xaxi'ik yan vuelta. Te jo'one cualquier tiempo, ma jna' bin ora ya me xk'ot te ya xbojone, ma ba xjilon li' ta balumilali. Ya xbojon, pero mayuk bi spas. Teme ja' ach'uunej te Kajwaltike, ta banti sna te jtate ay bayel ta tsal banti ya x-ayinex, xnajinex, xchi te Kajwaltike. Te yu'unuk ma jichuke, la jkalbeyex te jichuke. Ja' yu'un ya xba jchajpanbeyex awawilik tey a, xchi te Kajwaltike. Ja' abi te ya jmalibeltik abi teme way jbak'etaltike, ay banti ya xbootik, ay chapal awawil yu'un te Kajwaltike. Ya bal xk'ot awo'tan. Ja' yu'un ma xamel awo'tan yu'un ta wokol li' ta banti balumilali, como ya me skoltayat te Kajwaltike. Ta schebal ma me xamel awo'tan yu'un te k'alal xway abak'etale, como ay me chapal awawil yu'un te Kajwaltik ta banti ya xbaate. Ja'nax teme la ach'uun te Kajwaltik Cristo Jesús. Teme boon, xchi te Kajwaltik San Juan 14:3. Teme boon sok teme chapal awawilik ku'une, ya xcha'talon xan. Ya xtal kik'ex bael skuenta yu'un te banti ayon, ja'nix jich tey ya x-ayinex a, xchi te Kajwaltik Cristo Jesuse. Ja' me te sch'uunel Kajwaltik me ine. Ya jmaltik bin ora ya xtal te Kajwaltike, ma jna'tik bin ora ya xtal, repente ya xtal yo'tik, pajel, cha'bej, o ya xk'ax bayel tiempo ya xtal te Kajwaltike, pero ya xtal. Teme ma la awilix a te tale, o te wayix abak'etal a te tal te Kajwaltike, ma xamel awo'tan, ya me awich' tijel. La yal te apóstol Pabloe, ya x-ok'esinot trompeta. Te strompeta yu'un Dios. Spisil te mach'a wayemik ta stojol te Cristo Jesuse, ya me xcha'kuxajik yan vuelta. Teme chamat y ma la awil tal te Kajwaltike, ma xamel awo'tan, k'alal ya xtal te Kajwaltik kawich' tijel, kawich' jachel talel, y ya me kawil te ya xtal te Kajwaltike. Ja' yu'un ma xamel awo'tan. Ma xamel awo'tanik. Ja' me xat'unik te Kajwaltike, la yal te Jesús, San Juan 14:6. La yal te Jesús: Jo'on te we'on, jo'on te smelelil k'opon, sok jo'on te kuxlejalone. Mayuk mach'a ya xtal ta stojol te Tatil teme ma jo'okon ta jkuenta, xchi te Kajwaltike. Ma me xch'ayat ta we. Ja' me xat'un te Kajwaltike. Te jo'one ma ja'ukon te we'one. Ma ja'uk we te pastor awu'une, ma ja'uk we te mach'a ya'tel ta atojole. Ja' we te Kajwaltik Cristo Jesús. Yo soy el camino, jo'on te we'one. Te smelelilone, la verdad. Y jo'on te kuxlejalone, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un, hermanos, amigos, te banti ayexe, te mach'a ach'uunej Kajwaltike, ma me xamel awo'tanik. Ayuk me smuk'ul awo'tan ta banti ayat. Ay me Kajwaltik, ma me jtukeltikuk ta balumilal. Ja' me ya skoltayex te Kajwaltike, ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Teyuk ix te ay awokole. Jalbeya Kajwaltik bin k'ux kawa'iy, jalbeya Kajwaltik banti me yak amel awo'tan yu'une. Pero jalbeya. Jalbeya te Kajwaltike. Ya me skoltayat. La yal te Jesuse: Ma xamel awo'tanik. Ma xamel awo'tan. Ayuk smuk'ul awo'tan. Ya sna'bat aba te Kajwaltike. Yan to vuelta.